This Torah class is brought to you by TorahAnytime.com. א שטיקל אור החיים הקדוש דא פרק ז', פסוק ד', די פסוק זאגט אז דער רבונו של עולם גייט ארויסנעמען אידישע קינדער פון מצרים, דריקט זיך אויס די פסוק והוצאתי את צבאותי את עמי בני ישראל מארץ מצרים בשבטים גדולים, צבאותי איז א איז א אויסדרוק וואס די תורה גיבט אז אידישע קינדער הייסן די מיליטער פון די רבונו של עולם, און. ס'איז נישט אזוי שטארק מצוי אז די פסוקים זאלן אזוי מתייחס זיין צו אידן. איז דער אור החיים הקדוש זאגט צריך לדעת מי הם ווער איז דאס די צבאות, די צבא פון די אייבישטער, אם הם ישראל, הואיל לומר את צבאות עמי בני ישראל, ס'שטייט נישט, שטייט את צבאותי, את עמי בני ישראל. ואולי כי יכוון השם לרשום בתורה הפלגת מעלתינו אצלו. דער רבונו של עולם וויל ארויסברענגען אין די תורה די הפלגה ווי שטארק זענען אידן חשוב ביי די רבונו של עולם, די מעלה פון אידישע קינדער ביי דער אייבערשטער, כי אין לו צבאות מיוחדים לו כישראל, ס'איז נישט דא קיין מיליטער, ס'איז נישט דא קיין צבאות פאר די רבונו של עולם אזוי ווי אידן, דאס הייסט אלע מלאכים, שרפים, אופנים וחיות הקודש זענען בכלל נישט אויף דער מדריגה אזוי ווי אידישע קינדער. און צוליב דעם איז די דיוק פון די פסוק אזוי, ולזה אם היה אומר את צבאות עמי, ווען ס'וואלט געשטאנען אויף אזא סארט לשון אזוי ווי ער האט פריער געזאגט, היה מקום לומר כי השם יש לו הרבה צבאי צבאות, ס'איז דא אסאך מיליטערן וזה אחד מהם, ס'איז דא אידן, ס'איז דא מלאכים, ס'איז דא אנדערע, ולזה אמר את צבאותי סתם, צבאותי, ווער איז דאס? די מיוחד'דיגע, ואין צריך לומר צבא פלוני. כי באמרך צבאות השם, מיט דעם וואס מ'האט געזאגט מיט דעם פשט איז אז מ'ווייסט אחד הוא אחד הוא המיוחד, ס'איז דא נאר איינער. ואחר כך אמר מי הוא זה ואיזה הוא, די פסוק זאגט ווייטער ווער איז דאס את עמי בני ישראל, און די פסוק איז גע'דרש'נט אויף אופן, ערשט זאגט מען צבאותי, נאכדעם זאגט מען ווער איז דאס די צבאותי, אידן, די תורה וויל ארויסברענגען אז אידן זענען די מיוחד'דיגע מיוחד'דיגע צבא פון די רבונו של עולם. יעצט דער יסוד האט אין זיך אויכט א געוואלדיגע פשטות וואס איז נוגע אויף עבודה, ווייל ווען מען זאגט פאר א מענטשן אז דיין, אז מען וויל מגדיר זיין ווער דו ביסט, וואס איז די נאמען, איז דער נאמען וואס מען גיבט פאר א מענטשן, דאס איז, דאס ברענגט ארויס די הגדרה פון וואס זיין ארבעט איז. דאס הייסט אז מען נעמט איינעם אין א ישיבה ארבעטן, און מען זאגט אים דו גייסט זיין די קעכער, איז דער נאמען זאגט אסאך, יעצט פארשטייט ער מסתמא איז זיין ארבעט נישט צו זיין א שואל ומשיב נאכמיטאג, ער האט מיט מיט אים געגעבן דעם נאמען. יעצט אידן, אז מען זאגט זיי אז זיי זענען א אויסגעקליבענע פאלק, זיי זענען עם בני ישראל, הערליך שיין, מורא'דיג. מען זאגט זיי אז זיי וועלן זוכה זיין צו באקומען די תורה אויף די וועלט, אויך געוואלדיג. אבער ווען מען זאגט זיי אז זיי זענען צבא, מיט אזא סארט אויסדרוק וואס די תורה אליינס נוצט דאס ווען מען רעדט וועגן מלחמות, ס'איז א ווארט וואס שטייט אין די תורה, איז די פשט איז, אה, דאס הייסט אז ס'איז דא א נייע הגדרה פון די זאך, פון וואס ווי קומט אריין א מיליטער דא? כ'מיין ס'איז דא, ס'איז דא א מושג אז א מענטש איז א ערליכע איד, ס'איז דא א מושג אז א מענטש ווערט דבוק אין די רבונו של עולם, ער דאווענט, ער גלייבט, אבער מיליטער ברענגט ארויס א אנדערע דערהער, דאס הייסט אז מען דינט א עבד השם, ער דינט די רבונו של עולם ווען ס'איז אים געשמאק ווען ס'איז אים נישט געשמאק, און א גאנצע צייט ווייסט ער אז ער איז די, אזוי ווי אסאך צדיקים האבן גערעדט אז מען דארף זיך אנקוקן אזוי ווי א מיליטער ווייסט אז ס'איז נישט דא קיין חכמות און ס'איז דא א שטארקע שטארקע משמעות ביי זיי אז מען דארף אלעמאל דינען די רבונו של עולם, דאס איז צבאות השם, דו קוקסט זיך אן אזוי ווי א חייל אין די רבונו של עולם'ס צבא. אבער לענינינו איז דא אבער נאך א וויכטיגערע זאך ווי דעם, וואס דאס אלע צדיקים רעדן וועגן דעם נקודה, אז ווען מען רופט דיר אן אז דו ביסט א סאלדאט אין די רבונו של עולם'ס מיליטער, איז די טייטש פון דעם איז אז מסתמא איז דא דא א מלחמה. ווייל מען דארף נישט רעדן וועגן א מיליטער און נישט וועגן סאלדאטן נאר ווען ס'איז דא מלחמה. אז ס'איז דא מלחמה פאסט אזעלכע סארטן אויסדרוקן. און דאס איז די גרעסטע אמת וואס א איד דארף זיך אלעמאל איינ'חזר'ן, אז ס'איז ס'איז א מלחמה. יעצט לאמיר דאס גיין צוביסלעך. מען דארף ארייננעמען די פרטים אין קאפ זייער שטארק, ווייל ווייל ס'קען מאכן א גרויסע גרויסע חילוק אין די הצלחה פון א איד'ס ארבעט דא אויף די וועלט. ווען א מענטש קומט דא אויף די וועלט, זייער אסאך מאל איז די די הבנה וואס ער באקומט איז כאילו ס'דארף קלאפן זיין עבודת השם. וואס הייסט? וואס איז אזוי שווער? אסאך מאל הערט מען עס נאך פון אנדערע אויך. וואס איז שווער צו אויפשטיין אין זיינע צייט? וואס איז די גרויסע מעשה? וואס איז אזוי שווער? וואס בעט מען סך הכל? זאלסט לערנען, זאלסט אהין, זאלסט אהער, סור מרע, עשה טוב. איז ווען א מענטש איז זיך מתבונן און א מענטש ווייסט וויפיל ער קומט פאר די רבונו של עולם ווייסט ער אז ער קען נישט אפילו א טיפה מן הים געבן פאר די רבונו של עולם. אבער ווען דו פרעגסט א שאלה וואס איז אזוי שווער, דארף מען געדענקען אזוי, ס'איז דא א צד שכנגד, דער צד שכנגד ארבעט פעסט, גאר פעסט, און דער דער צד שכנגד שלאפט נישט, שלמה המלך אין משלי רעדט וועגן דעם מלך זקן און כסיל ווי שטארק און ווי ער פירט זיינע וועגן ווי אזוי ער קען איינרעדן א מענטשן פון אזעלכע מאדנע מינע נסיונות, און יעדן טאג א נייע חידוש פון א נסיון, און דאס איז טאקע זיין כח פון די צד שכנגד. און דער סאלדאט פארשטייט אז ס'איז א מלחמה, איז ווען ער פארשטייט אז ס'איז א מלחמה פארשטייט ער אז די אנדערע זייט שיסט אויך. מען דארף זיך צוגעוואוינען אז אפילו א מענטש קומט מיט א געוואלדיגע שמחה, און וויפיל מאל זעט מען אז א מענטש איז שוין יא אויפגעשטאנען פרי מיט א גאנצע פלאן, ער ווייסט נישט וואס איז געשען, אינמיטן דרינען האט ער זיך געטראפן ערגעץ אנדערש, און אסאך מאל אן א סיבה, אסאך מאל, מען זעט ממש חידושים נפלאים ווי אזוי די יצר הרע כאפט א מענטשן, ווייל ס'איז א מלחמה, ס'איז אפיציעל, מען דארף עס, דו הייסט צבאות פון די רבונו של עולם צבאותי, ווייל ס'איז א מלחמה, און דאס גיט די רבונו של עולם די נחת רוח, און פאר דעם זענען מיר די צבא נישט די מלאכים, דער אור החיים הקדוש זאגט אזוי, נישט דא קיינער נאר אונז, פארוואס נישט די די מלאכים וואס זאגן קדוש קדוש קדוש? פארוואס נישט די אלע וואס זיי דינען די רבונו של עולם אן קיין יצר הרע'ס? הא גופא, ווייל זיי האבן נישט קיין יצר הרע'ס קענען זיי נישט הייסן צבאותי. דער בארדיטשובער רב אין פרשת נח אין קדושת לוי ביי וירח השם את ריח הניחוח דריקט ער זיך אויס דארטן, וואס ברענגט ריח הניחוח? מהיכן בא ריח הניחוח? דו ווייסט פון וואס דער אייבערשטער האט א ריח ניחוח, דאס הייסט א נחת רוח? פון וואס איז דא תענוג כלפי דער רבונו של עולם? פון די יצר הרע. פון דעם וואס איז דא א צד שכנגד און דער מענטש איז לוחם, דאס איז די גאנצע זאך וואס ברענגט תענוג ביי די רבונו של עולם. מחמת שאדם יש יצר בו, ואף על פי כן כובש את יצרו ועובד את השם, פון אזא סארט זאך איז דא א ריח ניחוח. דאס הייסט, ווען ווען. די די פסוק זאגט אזוי זאגט די קדושת לוי דארטן כי לא אוסיף עוד ס'וועט שוין נישט זיין קיין מבול פארוואס כי יצר לב האדם רע מנעוריו זאגט ער כי על ידי יצר הרע הוא התענוג ס'דא א תענוג וואס די רבונו של עולם באקומט פון דעם וואס ס'דא צוויי צדדים ס'דא א גרויסע מלחמה איז די מענטש וואס ער דערהערט אז אז די אייבערשטער האט עס אויסגעשטעלט אויף אזא סארט אופן און אזוי ווי דער מענטש שיסט איז דער יצר הרע שיסט אויף צוריק, איז ס'העלפט אים זייער שטארק צו אפלערנען די מצב, דאס הייסט איינע פון די שוועריקייטן וואס איז דא איז אז א מענטש כאפט נישט אז ס'גייט צו מיט די סדר פון א מלחמה, א מענטש ווייסט אז ס'גייט צו מיט א סדר פון א מלחמה איז דעמאלטס פארשטייט ער אז ס'איז דא כללים אין א מלחמה, ווי האט מען דא דערציילט דא נישט לאנג צוריק. אז דער תולדות אהרן רבי זכרונו לברכה האט געליינט וועמענס און עס איז געווען דארט אין די אין דער איד איז דאס געווען? ווי האט ער געהייסן דער? רבי סענדער דייטש, וועלכע מלחמה האט ער באשריבן? אה, די צווייטע וועלט מלחמה. ער האט געהאט א א סעריע, יעדע וואך איז געשטאנען דארט אין דער איד די די סדר ווי אזוי עס איז צוגעגאנגען דארטן, רבי סענדער דייטש ער האט עס באשריבן. איז תולדות אהרן רבי זכרונו לברכה האט עס געליינט, צו יעדע, מען האט אים אזוי געפרעגט וואס ער אינטערעסירט זיך אין דעם. אה? אה, זיין זון רבי אהרן האט אים געפרעגט, פארוואס לערנט ער עס? האט ער געזאגט ער וויל זיך אויסלערנען תכסיסי מלחמה. עס איז אים זייער אינטערעסאנט צו לערנען די סדרי המלחמה, פארוואס? ווייל די מענטש דארף עס דאך וויסן. און און עס ליגט אין דעם אזא שטארקע נקודה, עס ליגט אזא שטארקע נקודה אין דעם. ס'איז נישט, ס'איז נישט קיין שיינע ווארט אויף די פרשה דער מושג. ס'איז, מען זאל דערהערן וואס דאס הייסט, א ערליכע איד. ער איז לוחם און פרובירט פון דא אויף דארט, ער האט אזוי דערהערט, ס'איז אזוי מין אמת, און ס'איז אזוי מין מציאות'דיג אז ס'איז א מלחמה, אז ער דארף אפילו קיינעם נישט דערציילן מיט דעם, ער אליינס לערנט תכסיסי מלחמה, ווייל ער האט געזען דאס העלפט מיר, דו לערן, ווי זאגט מען, א צווייטער זאגט אז ער לערנט דארט מסילת ישרים ווייל ס'העלפט אים, ווילסט לערנען מסילת ישרים, לערן מסילת ישרים, איך האב באמערקט אז דאס העלפט מיר אויך, אפילו דאס העלפט מיר אין מיין מלחמת היצר, מען לערנט תכסיסי מלחמה. אזוי פאקטיש איז דער מציאות אז דער נאמען פון א איד, חוץ פון זיינע אנדערע נעמען אז ער איז עם הנבחר, איז אז ער, דער אייבערשטער האט אריינגעשטעלט אין די וועלט צוויי כוחות, און דיר האב איך געשטעלט זיך קריגן, איך האב דיר געשטעלט דא צו זיין פון די סאלדאטן אין פראנט. יעצט לאמיר גיין, איז לאמיר גיין אביסל ווייטער אין די מציאות פון די תכסיסי מלחמה. ערשטנס, ווען דער מענטש האט געטראפן אז עס איז נישט געגאנגען אזוי ווי ער האט געוואלט, ער האט, ער זיין פלאן איז געווען אז ער גייט זיך נעמען צו דעם און דעם ענין, און ער טרעפט זיך אז ס'איז דא נייע פראבלעמען וואס ער האט קיינמאל נישט געטראכט פון דעם, ער טרעפט זיך אז ס'איז דא אז ער גייט אויף צוריק צו וועגס אמאל, אזעלכע זאכן האט פאסירט. און האט גרויסע קשיות אויף זיך אליינס, איך בין אזוי אזא גרויסע דורכפאל, איך האב נישט געקענט זיך זיך א עצה געבן מיט דעם, אדער האט ער טענות אויף א צווייטע, אבער אויב די מענטש פארשטייט אז דו ווילסט אריינגיין אין דעם תחום, דער תחום ארבעט אזוי, יעדער מענטש וואס לערנט זיך אויס א נייע פרנסה, איז איז מענטשן וואס זיי לערנען אים אויס, זיי זאגן אים, דאס זענען די שוועריקייטן. ס'איז דא איינער וואס וועט א גאנצע צייט דיר פרובירן פון די זייט פון יענע זייט, אזוי אזוי גייט עס, און דאס איז וואס מ'דארף טון צו דעם, מ'זאגט פאר די מענטשן, מ'איז זיך מתמודד, אמאל וועט דיר גיין, אמאל וועט דיר נישט גיין, אבער דאס איז די מהלך ווי אזוי מ'איז זיך מתמודד. דער מענטש איז צוגעוואוינט, ער ווערט נישט אזוי דערשראקן פון דעם. איינע פון די גרעסטע תכסיסי היצר איז ווען א מענטש פאלט דורך צו אין א כעס, צו אין א זאך וואס האט נישט געטויגט, צו אין א סתם נישט מצליח געווען א דאווענען מיט א זאך, עס האט צוברעכט, שוין יא געלייגט און יא געשטעלט א זייגער און יא אויפגעשטאנען, שוין געזאגט ברכות מיט די גאנצע מעשה, ס'איז גארנישט געשען, ס'צוברעכט, אבער ווען דער מענטש פארשטייט אז הא גופא, הא גופא, ממש איינס אויף איינס, ווייל דו האסט געשטעלט א זייגער און ווייל דו ביסט אויפגעשטאנען אין צייט, ער האט זיך אזוי דערשראקן די יצר הרע, האלא, האלא וואס איז געשען מיט אים, פינף אזייגער, ער שלעפט מיר ארויס פון בעט זאגט די יצר הרע, איך נארמאל ווייס איך ביז זעקס איז ער מיינע, ער שטעלט זיך אין די לענג און אין די ברייט, ס'איז א גוטע סימן, אזוי האבן צדיקים אלעמאל ווען זיי האבן עוסק געווען אין דבר שבקדושה, ס'איז א סימן אז איינער קריגט זיך מיט דיר, ברוך השם, וואס הייסט מען זאל דאווענען צו די רבונו של עולם מיט אלעס, אבער אזוי גייט עס, אזוי גייט עס, דו הייסט א א א סאלדאט אין א מיליטער ווייל די סארט מושגים נוצט מען ווען דאס איז די מציאות הדברים, און ער כאפט דאס ווערט ער ווייניגער צובראכן, דאס איז א', ער גייט ווייטער, ער פארלירט נישט זיין זיין דאס, ווייל ער ווייסט אז א מלחמה גייט אז ס'פאלט פון ביידע זייטן, ווער עס מיינט אז מ'גייט אין מלחמה און מ'גייט דורך און ער האט נישט געוואוסט בכלל ס'איז געווען א צווייטע זייט, ער האט נישט פארשטאנען ידיו ורגליו וואס הייסט א מלחמה, אויב די רבונו של עולם גיבט עס דער נאמען, איז דער פשט איז, ס'איז א מלחמה מיינט אויף ביידע זייטן פאלט, און וואס די ארבעט פון דער איד איז אז סוף כל סוף איז ער מנצח, סוף כל סוף נאך די אלע זאכן וואס איז געשען איז איז ער אנגעקומען, ער האט איינגענומען, דאס איז א', ב', אז מען רעדט וועגן א מלחמה, איז איז ווען א מענטש פארשטייט אז ער גייט אין מלחמה קעגן די יצר, איז איינע פון די שטארקע נקודות איז, אז מיט וועלכע סארט כלי זיין גייסט זיך באנוצן. ווען דו פארשטייסט וואס א סארט, אלעמאל גייט דאך עס אזוי, מען נוצט די כלי זיין ביחס צו וואס יענער נוצט. ווייל אזוי יעצט האלט דאך די גאנצע וועלט מיט א גרויסע מלחמה וואס פירט זיך, אבער אפילו ווען א מדינה איז נישט יעצט אינמיטן א מלחמה, מען האלט צווישן אזעלכע סארטן זאכן, אלעמאל איז די גאנצע געלט מיט הארעוואניע מיט מחשבה וואס מען לייגט אריין איז קוקנדיג וואס יענער האט, אויב יענער האט שוואכע דארף איך נישט אזעלכע שטארקע, אויב יענער האט שטארקע דארף איך האבן נאך שטערקערע, מען האלט אין איין שיקן דארטן קיין אוקריינע נאך אביסל שטערקער נאך אביסל שטערקער, מען האלט אין איין נאכגיין, פשט איז אזוי ווייל איך דארף דאך סך הכל זיך לוחם זיין מיט די צד שכנגד, דאס איז א מורא'דיגע נקודה, ווער קריגט זיך מיט די מענטשן? די די כח פון פון סטרא אחרא, ער קריגט זיך, וואס סארט כלי זיין האט ער? וועלכע מיני זאכן נוצט ער? איז די די זאכן וואס די די סטרא אחרא נוצט איז די ראש בראש וראשונה נוצט ער דעם ענין פון גאווה מיט כוחי ועוצם ידי, ער נוצט אזעלכע סארטן זאכן, דאס הייסט מפריד זיין די אמונה פון די מענטשן, געדענקען אז אן די רבונו של עולם קען מען נישט, און די איינציגסטע כח וואס איז דא נאר די רבונו של עולם, ער קריגט זיך מיט אזעלכע סארטן זאכן, און ער קריגט זיך אז ער שיקט גנבים פון אונטער דער ערד צו כאפן די מענטשנ'ס מענטשנ'ס כוחות, אז ער וויל עס נוצן אויף זיין זייט, אזוי גייט דאך יעצט די מלחמה דארטן אויך, זיי נעמען זייערע טאנקן, ס'גייט אזא אזא מין סדר אזא. דער מענטש קען זיך נישט קריגן מיט א יצר הרע נאר מיט א צד וואס איז קעגן דעם. די גרעסטע כח וואס דו קענסט נוצן קעגן די יצר הרע איז ביטול. דאס הייסט אזוי, נוץ נישט א זאך וואס דאס איז זיין, דאס נוצט ער, דו טוסט א זאך וואס איז שטערקער פאר אים. אסאך, ווען אסאך מאל איז דא אזא מין זאך, יענער שרייט, וועל איך שרייען, וועט ער שרייען העכער, וועל איך שרייען העכער, אזוי געווינט נישט קיין ויכוח. דארפסט דארפסט טון עפעס א צווייטע מהלך וואס איז שטערקער ווי די מושג פון שרייען. וואס קענסטו טון? אסאך זאכן וואס מען קען טון, אבער סתם, דו נוצט נישט די זעלבע כלי זיין וואס ער האט, נוץ א כלי זיין וואס איז וואס איז שטערקער ווי יענעם, ס'איז א אנדערע סארט זאך. ווען א מענטש איז בטל צו די רבונו של עולם, לדוגמא, ווען ווען א מענטש האט האט געהאט א זאך וואס איז אים געווען זייער שווער, סיי בגשמיות און סיי ברוחניות איז ער צובראכן אז עפעס איז געשען, און דער מענטש הייבט זיך אויף און ער ארבעט ווייטער,. ווייל דער רבונו של עולם וויל פון מיר איך זאל אים ווייטער דינען, און ס'איז געשען וואס איז געשען, ס'איז נישט מיין, ס'איז נישט מיין עסק, ס'האט יא געקלאפט, ס'האט נישט געקלאפט, ס'איז געווען מושלם, ס'איז נישט געווען מושלם, איך בין א סאלדאט, ס'איז נישט מיין עסק צו די צו די בילד, צו די בילד איז מושלם. דעמאלטס דער ביטול צו די רבונו של עולם אויף דעם קען ער נישט, ער קען נישט אויף דעם, ער זוכט ער זוכט ארויסצוברענגען פון א מענטש, ארויסצושלעפן א שטיקל כעס פון א מענטש, ארויסצושטעקן, ארויסצושלעפן אביסל אזא עצלות פון א מענטשן, אבער ווען דער מענטש בייגט די קאפ צו די מצבים און ער שמייכלט זיך אונטער, ער דער יצר הרע קען נישט אויף אזא מין עבודת השם, ווייל ווייל דארט דעמאלטס ברענגסטו אריין די רבונו של עולם, און ווען די רבונו של עולם איז דא איז איז דאס שטערקער ווי די יצר. איז ערשטנס איז א מלחמה, צווייטנס מען דארף זוכן וועלכע כלי זיין נוצט מען פאר די מלחמה, דריטנס איז די אין אין קאצק אין פוילן פלעגט מען זאגן דעם מימרא אז איינער איז צוריק געקומען פון איך ווייס וואס דארטן פון ווארשע צו וואס האט מען געזאגט וואס האסטו זיך דארטן געלערנט האט מען געזאגט און דארט האט מען האט מען געלערנט אז אבידת ממון אינה אבידה, אבידת קוראזש, דאס הייסט אז א מענטש האט דעם שטארקייט, דעם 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 אומץ צו גיין ווייטער, דעם שמחת החיים, ברוך השם, זיין זיין אלעמאל אין א קוקן אויף זאכן באופן חיובי, באור חיובי. אין ענגליש זאגט מען אפטעמיסטיק, ס'הייסט א מענטש איז, מ'זאגט עס אויף אידיש אויך דעם זעלבן ווארט, א מענטש איז ער קוקט אויף זאכן, ברוך השם ס'גייט, ס'ארבעט, ס'מצליח, ס'געוואלדיג, בסדר, דער זאך איז איינע פון די גרעסטע כללים אין מלחמה, ווען צדיקים האבן געווארנט א איד אז ער זאל זיין בשמחה, אז א יסוד אויף עבודת השם, איינע פון די זאכן, ס'האט אויך ווייל ס'איז דא השראת השכינה און ס'איז דא ווייניגער גאווה, אבער ס'איז דא איינע פון די זאכן, אז מען קען נישט מצליח זיין צו צו דורכפירן זאכן אין א מלחמה, ווען דו שפירסט נישט אז די מצב ברוך השם איז הפלא ופלא, דארף נאך אביסל און מען האט שוין געוואונען. מען קען נישט מצליח זיין ווען די מצב איז אנגעזעצט, איז די אלע גייען אויף צוריק. די די אין חזל מסכת סוטה שטייט דארטן אז אויב א אויב א סאלדאט דרייט זיך אויס אינמיטן פון די מלחמה, מעג מען אים הרג'נען. אין א מלחמת מצוה, מען לערנט עס פון די פסוקים דארטן. פארוואס? ווייל ער ברענגט אריין אז יעצט וועלן אלע צוריק גיין, מ'וועט פארלירן, די ערגסטע זאך וואס מען קען טון איז ארויס נעמען דעם דעם רוח, דעם רוח פון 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 די אלע סאלדאטן וואס שטייען דארטן, די מענטשן, איינע פון די כללים למשל, פאר איינער וואס גייט נאך געלט, איינער וואס האט דער סארט ארבעט, ער שאפט פאר מוסדות און אזעלכע סארטן זאכן, ס'איז א מלחמה, ווייל דו גייסט, דו ביסט מלחמה מיט יענעמ'ס, מיט יענעמ'ס טאש, מיט, איז מען מוז זיין, ס'איז דא אסאך כללים, ס'איז פון די שווערע ארבעטן, מען מוז זיין אלעמאל, ברוך השם, ס'גייט, מ'האט שוין געמאכט כך וכך, מ'האלט שוין נאנט, מ'זעט אז היינט אין די נייע סארט וועג פון שאפן געלט, פון וואס מ'מאכט דארטן. די מעטש די די אלע דאס, און מען נעמט אריין מער מענטשן אין דעם, מען נעמט דאך אריין יעדן אז אלע זאלן צוזאמען, קוקסט עס נאך, איז די גאנצע אווירה איז איז געווארן א אווירה חיובית, ס'הייסט אנשטאט זאגן די מוסד זעצט אן און די רעבעצין וואך מיט די רבי מיר געבן געבן א הארץ אטאק, אנשטאט נוצן דעם אלטן סארט שפראך גייט עס די גאנצע פארקערט, מאכט א גאנצע מצב מען קומט שוין אן און מען גייט אנקומען שוין אנגעקומען. דער זאך, ס'קומט פון די תורה, ס'קומט פון אמת, מ'זעט דאך ס'ארבעט בעסער, ס'איז נישט קיין שקר, ס'דא זאכן וואס זענען חנופה מיט שקר, נישט נאר, ס'האט אין זיך א אמת, ס'ארבעט ווייל פשט איז אזוי, ווען מ'וויל גיין און לוחם זיין אויף א זאך, און ס'איז יעדער זאך, דארף מען זיין אין א מורא'דיגן מצב רוח, מען דארף ברוך השם מ'האט מצליח געווען, מ'האט שוין גאר שטארק מצליח געווען, ס'ארבעט שוין, בסדר ס'איז צוגעגאנגען אזוי די דרך, אזוי גייט עס, כך הוא כללי המלחמה, און אין אלע יארן, חסידים ואנשי מעשה האבן גענוצט די שפראך, ערליכע חסידישע געוועגטע אידן האבן גענוצט דעם שפראך, אז א מלחמה, ער האט די יצר הרע געגעבן א פאטש, מען דארף געבן א פאטש פאר א פאטש, די עיקר איז ווער ווער האט געגעבן דעם לעצטן, מען איז געגאנגען און מען איז און מען האט געהאט א שמחה אז ברוך השם מען איז מצליח, דו האסט געטון א זאך וואס דו האסט מצליח געווען, דו ביסט דו ביסט זאג נישט פארוואס זאגסטו ביסט נישט מצליח, ווען דו פארשטייסט אז ס'איז מלחמה, זיי נישט איבערגעקלוגט, ס'איז דא כללים צו א מלחמה, נישט יענער האט עס אויפגעמאכט היינט ביינאכט, א מענטש מיינט דער מיין מלמד האט עפעס געזען א שיינע מעשה האט ער עס יעצט ווי זאגט מען אויפן פלאץ איז ער אויפגעקומען מיט דעם פלאן, ס'איז אלטע כללים וואס קיינער דינגט זיך נישט אויף דעם, כך הוא און אזוי שוין הונדערטער יארן אז ס'גייט אזוי, און אזוי האבן אידן דאס גענוצט די זאכן. ווען די תורה זאגט אונז אז מיר זאלן. דינען די רבונו של עולם און דאס איז אונזער נאמען, ווייסט א מענטש, אה, איך פשוט איך גיי נישט מיט די כללי המלחמה, פארוואס בין איך נישט מצליח? איינע פון די סיבות וואס דו ביסט נישט מצליח איז, ווייל דו גייסט נישט, דו ביסט בכלל נישט אין די נושא. דו פארשטייסט נישט אז מען דארף נוצן כללים פון א וועלט מסוים, די וועלט פון מלחמה, פון דארט נוצט מען כללים. אז דער רבונו של עולם העלפט, און א מענטש זוכט דאס פון די תורה, און א מענטש זוכט דאס פון דעם אמת, איז דא אסאך עצות טובות וואס איז כפשוטו ממש, ס'קען משנה זיין די מהלכים. ס'איז פשוט משנה די מהלכים פון א מענטשן ווען ער פארשטייט. און מען גייט צוריק צו דעם עיקר, ווילאנג מען איז דא אויף די וועלט איז עס א מלחמה. ס'איז א סכנה פון א מלחמה, ס'איז א מציאות פון א מלחמה, און פאר דעם דארף מען אלעמאל האבן דעם שמחה, דעם שמחה פון דעם, מען קען נישט נאר ענדיגן מיט דעם ווי ס'איז אנגעהאלטן אנגעהאנגען איינע אין די צווייטע. איינע פון די סיבות פארוואס א מלחמה דארף אזויפיל שמחה, איז וויבאלד א מלחמה איז נישט באטעמט. איידל געזאגט, מען זעט זאכן וואס איז שווער צו דערהייבן דעם מח, מען האלט מיט זאכן וואס איז געפערליך, און מען זעט אויך הרוגים פון דער זייט, פון די אייגענע זייט. מען דארף פאמפן שמחה, ווייל פשט איז אזוי, פון מציאות הדברים איז מען נישט סתם, נאר ס'פעלט. דו מוזט דא א גאנצע צייט אריינארבעטן אין דעם, ווייל ווייל דאס איז די זאכן וואס די קאפ האט, דו דארפסט אריינלייגן די פארקערטע צו זיין נארמאל. כך הוא גם ווען א מענטש דינט די רבונו של עולם, וויפיל ס'איז דאך אמת לאמיתי אז ס'איז א מלחמה, קומט דאך אויס אז א מענטש זעט, אה, ער האט שוין פרובירט, ער זעט מכשולות, ער זעט ער איז נישט מצליח, ער זעט די גאנצע עולם איז נישט מצליח, דער סארט שפראך, אה, ס'איז ירידת הדורות, קיינער נישט, מען זעט אזויפיל אוויר פון פארקערט, פון שלילי, און מען הערט נאך אן נאך מער, אז ער צוברעכט א מענטשן נאך פאר דעם וואס ער האט געמאכט א החלטה צו ווערן צובראכן. דאס איז די מציאות אין א מלחמה, איז די די שמחת החיים און די זינגען און טאנצן און לויבן און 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 האלטן אז מ'איז מצליח, וואס זאגסטו ביסט נישט מצליח? דו האסט געטון א עשיה, האסט מצליח געווען, ווער האט דיר געבעטן, ווער האט דיר איינגערעדט אז דו האסט געדארפט זיין אויף די מינוט תוצאות? האסט האסט מצליח געווען, דו ביסט געגאנגען אין מלחמה, דער רבונו של עולם גייט דיר זיכער העלפן. די די רעדן אזוי און האלטן אזוי און און א גאנצע צייט זיך קריגן ארויסצוברענגען דעם אמת, איז איז א מחייב, מען קען נישט ארבעטן אנדערש, און אז א מענטש הייבט אן איז דער רבונו של עולם איז מסייע בידו טאקע צו מצליח זיין. Gabi. You've just experienced another Torah class brought to you by TorahAnytime.com.